Halo guys, perkenalkan nama saya Cai Kaspa. Kali ini saya akan mengajak kalian untuk mengenal lebih jauh tentang Madiun dan perkeretaapian. Sebelum aku mengajak kalian untuk mengenal lebih jauh tentang Madiun dan perkeretaapian, aku akan menjemput temanku di stasiun dulu. Yuk, ikuti aku. Ya guys, kali ini aku udah di stasiun nih. Temenku sekarang udah di depan Indomaret. Yuk, langsung kita samperin aja. Nah, tuh udah di situ guys. Yuk kita samperin. Nah tuh, apa kabar? Baik, kamu? Baik dong. Ini guys, temenku. Hai, nama aku Devita. Yuk. Jadi kali ini aku akan ajak Devita dan juga kalian untuk mengenal lebih jauh tentang Madiun dan perkeretaapian. Yuk ikuti kita. Nah, Dev, di depan adalah kantor PT Inka. Jadi kantor ini kantor cabang Kota Madiun. PT Inka itu adalah PT yang mendalami perkeretaapian di Indonesia. Jadi pelopor perkeretaapian di Indonesia. PT ini didirikan pada tahun 1981. Banyak loh karyanya beliau, karyanya PT Inka. Banyak yang sampai dikirim ke India gitu. Oh gitu, aku kepo, mau boleh masuk gak? Nggak boleh. Itu sayangnya, karena banyak karya yang belum di launching sama PT Inka sendiri. Semoga kita bisa menikmatinya ya. Jadi teman-teman, Inka merupakan BUMN manufaktur sarana perkeretaapian pertama dan terbesar di kawasan Asia Tenggara. Transformasi bisnis yang dilakukan perusahaan mampu memberikan keberhasilan dan mendapatkan solusi terbaik untuk perbaikan transportasi kereta api dalam persaingan global. Kita ke destinasi selanjutnya ya teman-teman. Oke. Halo guys, balik lagi sama kita. Kali ini kita berada di API. Apaan sih tuh? API itu Akademik Perkeretaapian Indonesia. Ini nih kampusnya. Jadi akademi ini adalah dibangun oleh Dinas Perhubungan Darat dan Pemerintahan Kota Madiun. Fungsinya agar perkeretaapian di Indonesia itu lebih maju. Di sini menganut sistem semi militer gitu, Dev. Oh, berarti kita nggak boleh masuk nih? Sayangnya kita nggak boleh masuk, soalnya di dalam itu sangat ketat gitu. Di API memiliki 4 program studi antara lain Teknik Elektro Perkeretaapian, Teknik Bangunan dan Jalur Perkeretaapian, Manajemen Transportasi Perkeretaapian, dan juga Teknik Mekanika Perkeretaapian. Setelah lulus dari Akademik Perkeretaapian Indonesia, Taruna dan Taruni bisa langsung bekerja di MRT, LRT Jakarta, bahkan LRT Palembang. Yo, selain tadi Inka itu berkontribusi untuk dirinya sendiri, Inka juga berkontribusi untuk Madiun juga loh. Contohnya ini. Pemerintahan Kota Madiun dan PT Inka berkolaborasi bersama untuk mempercantik Kota Madiun dengan cara menyediakan sarana dan prasarana seperti pot bunga, tempat sampah, dan juga tenda untuk pedagang. Nah, sekarang kita ada di Masjid Agung Baitul Hakim Kota Madiun. Sekarang aku mau tanya sama kamu, Dev. Apa pesan dan kesan kamu untuk Inka? Inka untuk Madiun dapat membantu infrastruktur dan pembangunan agar Madiun terlihat lebih indah dan tenang. Oh, Kalau kamu? kalau aku, pesan dan kesanku, Inka bisa lebih memperbaiki infrastrukturnya. Walaupun infrastrukturnya sekarang udah bagus, namun kan biar gak kalah sama negara-negara yang lain. Terus sama sarana prasarananya agar lebih bagus lagi. Dan karena belum semua kalangan bisa menikmati Inka,
bisa menikmati sarana prasarana yang dimiliki oleh Inka tersebut. Gitu deh. Cukup segitu ya teman-teman video dari kami, kurang lebihnya mohon maaf. Dadah.